Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Pattakammavagge āgataṃ Āṇanīyasuttānaṃ desessāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Cattāri imāni gahapati dukkhāni atikkāmanīyāni, pahīnā kāmabhoginā kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāya. Katamāni cattāri? Atthi dukkhaṃ, bhogadakkhaṃ, āṇanīyadakkhaṃ, anavajjadakkhaṃ. Katamiñca gahapati atthi dukkhaṃ? Idaṃ gahapati kulaputtassa bhogā honti uṭṭhānaviriyādhigatā mahābalaparicittā thirā vakkhittā dhammikā dhammaladdhā. So bhogā me atthi uṭṭhānaviriyādhigatā mahābalaparicittā thirā vakkhittā dhammikā dhammaladdhāti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati atthi dukkhaṃ. Katamiñca gahapati bhogadakkhaṃ? Idaṃ gahapati kulaputto uṭṭhānaviriyādhigatehi bhogehi mahābalaparicittehi thirā vakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi paribhuñjati puññāni ca karoti. So uṭṭhānaviriyādhigatehi bhogehi mahābalaparicittehi thirā vakkhittehi dhammikehi dhammaladdhehi paribhuñjāmi puññāni ca karomīti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati bhogadakkhaṃ. Katamiñca gahapati āṇanīyadakkhaṃ? Idaṃ gahapati kulaputto na katthaci kiñci dhāreti appam vā bahuṃ vā. So na katthaci kiñci dhāremi appam vā bahuṃ vāti. Adhigacchati dukkhaṃ, adhigacchati domanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati āṇanīyadakkhaṃ. Katamiñca gahapati anavajjadakkhaṃ? Idaṃ gahapati ariyasāvako anavajjena kāyakammena samannāgato hoti, anavajjena vacīkammena samannāgato hoti, anavajjena manokammena samāgato hoti. So anavajjānāmi kāyakammena samannāgato, anavajjena vacīkammena samāgato, anavajjena Manokammena samāgatoti. Adhigacchati sukhaṃ, adhigacchati somanassaṃ. Idaṃ vuccati gahapati anavajjasukhaṃ. Imāni kho gahapati cattāri sukhāni adhigamanīyāni gihinā kāmabhoginā kālena kālaṃ samayena samayaṃ upādāyāti. Ānaññayasukhaṃ ñatvāna atho atthi sukhaṃ paraṃ bhuñjaṃ bhogasukhaṃ misso tato paññā vipassati vipassamāno jānāti ubho bhoge sumedhaso anavajjasukhassetaṃ kallaṃ nāgati sorasinti. Dutiyaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.